Atate ndila Mwana ndila Mzimu Woyera. Amen. Chaulire cha Mbuye athu Yesu Kristo ndi chikondi cha Mulungu Atate ndiponso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu nonse. Abale anga okondeka ndikulandireni lero pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu, Sabata yachinayi munyengo ya Lent, pamene mutu waukulu sinkasinga kuona kuti tiyende nkuwala kwa Yesu Kristo. Koma lero Lachitatu timafuna timpemphe Mulungu kuti iyeyo akamafuna kuweruza machimo athu kapena akamafuna kupanga zinthu ndi ife azitipatsako nthawi. Kuti mwina nkutheka ife tikasala zakudya tikapanga zina ndi zina nyengo ina Lent kugwira ntchito zachifundo mwina atithoka khala nawo mu mfumu wa Mulungu. Mawu athu oyamba achokera m'buku la mneneri Yesaya 49 ndi miyake 8 mpaka 15. Mtengo wabwino ndi monga adalembera Yohane mutu 5 ndi miyake 17 mpaka 30. Amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Mathias Modilumu kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Koma Yesu adawawuza kuti Atate anga akugwira ntchito mpaka tsopano, nanenso ndikugwira ntchito. Pamenepo ndiye Ayuda adankilankira kufuna kumupha. Ankati Yesu akuphwanya lamulo lokhudza Sabata. Ndiponso ponena kuti Mulungu ndi Atate ake ankadzizenganiza ndi Mulungu. Tsono Yesu adati, unazaona ine mwanane sindingathe kuchita kanthu pandekha. Ndimangochita zimene ndikuona Atate anga akuchita. Zimene Atate anga amachita mwana amachitanso zomwezo. Pakuti Atate amakonda mwana namuonetsa zonse zimene iwo akuchita. Atate adzamuonetsanso ntchito zoposa zimenezi kuti muzizwe. Monga Atate amaukitsa akufa nawapatsa moyo, moteronso mwana amapatsa moyo kwa amene yafuna. Atate saweruza munthu aliyense koma adayika mwana kuti akhale oweruza pa zonse. Atate amafuna kuti anthu onse azilemekeza mwana monga momwe amalemekezera Atate. Munthu amene salemekeza mwana salemekezanso Atate amene adamtuma. Ndithu ndinenetsa kuti munthu womva mawu anga nakhulupirira ine ameneyo adanditumayo, ameneyo ndiye moyo wosatha. Iye sazengedwa mlandu koma watuka kale muimfa ndipo walowa m'moyo. Ndinenetsanso kuti ikudza nthawi ndipo yafika kale pamene anthu amene ali ngati akufa adzamva mawu a Mwana wa Mulungu, ndipo amene adzawakhulupirira adzakhala ndi moyo. Monga Atate ali gwero la moyo, momwemonso adayika mwana wake kuti nayenso akhale gwero la moyo, ndipo adapatsa mwanayo mphamvu ya kuweruza anthu chifukwa ndi mwana wa munthu. Musadabwe nazo zimenezi, pakuti ikudza nthawi pamene anthu onse amene ali m'manda adzamva mawu ake nadzatuluka. Anthu amene adachita zabwino adzauka kuti akakhale ndi moyo, koma amene adachita zoyipa adzauka kuti azengedwe mlandu. Ine sindingathe kuchita kanthu pandekha, ndimaweruza monga momwe Atate amandiwuzira. Ndipo ndimaweruza molungama popeza kuti sinditsata zimene ndifuna ineyo koma zimene afuna Atate amene adandituma. Umenewo ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Lero Lachitatu tufuna timpemphe Mulungu kuti tiyende naye mkuwala kwa Yesu Kristo. Koma kuti tsono chimene muzichita muzipatsana nthawi. Mumatsana nthawi. Monga ine mundipempha ndikupatseni nthawi yoti mulape machimo anu, muyambe moyo watsopano. Inenso ndimapempha kuti muzipatsana nthawi. Monga ine mukupatsani nthawi sindikuwanga ndi mpingo changu, inenso tsono muzindipatsako nthawi. Mwapatse nthawi anzanu. Mulungu amakupatsani nthawi, apatse kulinso nthawi abale anu. Ineyo monga Mulungu amakhululukirani mukachimwa, sali mwachimwalira chomwe lokulangani, amakupatsani nthawi. Chimodzimodzi abale anu muzapatsa nthawi amene amakulawukirani. Aisraeli ali ukapolo ku Babuloni. Ndipo chifukwa chakuwerenga Yesaya mutu 49. Ndipo pakatikati pa ukapolo ku Babuloni. Nde ali mkatikati mwa Babuloni, Yesaya akuwawuza kuti tidzabwereranso kwathu. Tidzabwereranso kwathu kwana nthawi imene tibwerere kwathu. Atiuza mawu oyambaja. Nakuti akukonzanso njira mapiri autsika tibwereranso kwathu ku Yerusalemu. Tikakhale ngati kale. Ndipo Mulungu akuti ndakukhululukirani machimo anu tsano mubwerera ku Yerusalemu. Ndoti tili pakatikati poti tibwerere choko ukapolo kupita ku Yerusalemu kuja tsopano. Ukakhalanso ngati kale. Chifukwa kuti akukonzanso Yerusalemu watsopano. Kuti anthu amene adali ukapolo apite akakhale kumeneko. Mneneri Yesaya akuwalimbitsa mtima anthu aja. Koma kuti imechi chilike tsopano muyike makhedwe ena ndi ena amene munkachita kale mukasiye.
Ifa ngutenganso mudzapinanso ukapolo ku dziko lina mukadzakhala kuti simumveranso Mulungu. Koma Mulungu adawapatsa nthawi Aisraeli kuti alape kenako anabwerera kwawo. Ali inu mwene mupatsa nthawi yosiyana-siyana. Kupatsani nthawi kuti iniyo mupange. Koma kuti nthawi imene akupatsani kuti mupange muneke makhalidwe ena akale. Popezera pa machimo tionetsetse kuti tisabwerezenso machimo amenewo. Ndifo chaka kuti mupita ulendo uno mubwera ku Yerusalemu mukhala moyo ngati kale mwalapa machimo anuwa musakabwerezenso. Onani Mulungu anangopatsani nthawi. Ndiye pali machimo ena amene ife ndile tena olapa. Machimo ena kuti mapiri amene alipo mutsitse. Anthu amarama kwambiri. Musamudzachirenso marama. Anthu ife ndinkhalidwe la marama. Sikuti mungaleke ayi, ali Mulungu osala. Kuti mwina akatha masiku 40 maramawo nkuleka. Ifa kuti mapiri mutsitse. Kena konsa kuti ndidzakukonzera njira zabwino kwambiri. Njira zabwino. Njira zokhota zidzatha tsano mukakhale njira zabwino. Monetsetse nthawi yoyanjana ndi Mulungu. Nthawi yoyanjana ndi Mulungu. Poyanjana Mulungu mubweze katundu wanu wake. Ngongole mubweze. Kuchofana simunganoti ndalapa machimo anga ngongole simunabweze. Ayi ndifuna kuti mubwerera kumusabwererenso machimo amene acha. Ndifuna Yesu kuti tsone ne pamene ndikuwira nani kuti mubwererenso. Yesu mutengo wabwino. Ati sikuti ndingokhala atayi. Ndikugwiranso ntchito. Inesu kuti ndikugwira ntchito. Mfumu musakaze atate akugwira ntchito. Ineso ndikugwira ntchito. Mzimu eraso ndakugwira ntchito pamenepo. Fuwa kuti ineso musakaze ndangokhala. Ayi kuti ayi mwina ngokhala apatseni nthawi adzapanga zimenezi. Ndifuna chake auti mbatsana nthawi. Anthu ife atalonje zinthu zosiyana-siyana anzathu. Koma kuti adikireka ayi apatse nthawi. Ndipene sikupanga. Ationa ngati alephera. Ayi mwapatse nthawi amenewo. Apatsa nthawi adzapanga nthuzo. Mulungu sapanga lero. Mfumu wa Mulungu manganukula pang'ono. Ndapatseni nthawi. Anthu veto makapa chiyembekezo anthu ena amene atilonjeza zinthu mpaka pano sanapange. Ndera ambapo tsapano momwe tipatse nthawi tione mene apangire mpaka ali masimu alephera. Yesu amona ngati olephera chifukwa anthu ajamuna kuti iwenso mwina ndiwe munthu olephera. Akuti ine ndata tikugwira ntchito limodzi. Ndineyo. Atate limodzi. Ndipo anena kuti muli Atate Mwana ndi Mzimu Woyera. Iye adampatsa ntchito waulula ndi mmene 27. Akuti ineyo adampatsa ntchito yoweruza. Kuti ndikuweruzeni koma ine mama kuweruzani ndabwera kudzakuombolani. Ndipo Yohane adanenanso ndi meja ankabwera kuti awubwera adzakupetani ngati tirigu. Adanenera Yohane. Koma titabwera Yesu Khristu sadatipete. Molomo tipeta ngati tirigu mmene amafotokozera nthawi ya Advent adatiuza kuti nenda kukhululukirani. Adambolalikira anthu amndende. Adambawauza anthu tsano anthu awomboledwa. Mwana akuti ine ntchito yanga idani ndidzakuweruzani. Koma ine singaweruze panekhayi timalumikizana ndi Atate. Akutero. Ndakuti pali nthawi anthu ena adakulonjezani. Koma vuto ake momwe watsa nthawi mufulumira zinthu sizingayende. Kaya adzalephera kuma nthawi yamba yatha. Pali pano anthu anatilonjeza kuti adzalemba ntchito anthu 1 million. Anatilonjeza zimenezi. Nzoonadi. Koma zake sanathe 5 tayamba kale zakukanikani. Bwanji tapatse nthawi. Yakwana nthawi ino yenyengo yende ongoganiza tsano ngwaganizira anzanu kuti apatse ngoti nthawi. Sino talephera. Ikakwana nthawi tsane kakhayo zaka zikatha ndi mano malephera. Fanta mene anjezana ndi meneyi. Munatuzo kudzakhala magetsa aulere. Olumikiza olere. Madzi olumikiza olere. Munanena zimenezi. Koma nthawi sinathe tayamba kale basi tivorenso. Tivote zinthu zakuvutana. Mwapatse nthawi. Auti Mulungu amatipatsa nthawi ifeyo pa zimene Mulungu adatilonjeza. Ndipo ifeyo tidapatsa kwa anthu ena amene adatilonjeza. Koma ifeyo pamene Mulungu adikira zimene adatilonjeza kuti mbali nayizo anzathu amene tidawalonjeza kanthu tambakale kwatani towapanga zabwino. Akuti ayi nthawi. Ine ndinkamva zoti mbanja makhala zinthu zabwino. Ndiye nthawi kuti asinu zoonanso ayidekanekayi tidzakhalapo. Apatseni nthawi. Apatseni nthawi. Mudzaona anzanu ndipo adzakupatsani zimene mufunazo. Mudzakwana nthawi. Apatseni nthawi. Ndinkamva zoti mbanja amadya nyama nzoonadi kumene nyama sinkadya nyama pamaliro. Nzoonadi ife tuziwa muli mnyengo zimenezi. Koma idzakwana nthawi imene wamunawa adzakugulirani nyama. Idzakwana nthawi. Koma inuyo mfundo yake phuma mugeza kuti asatere chifukwa yake mwana wa Mulungu akuti adikira nikaye. Ine ndatatanga tikugwira ntchito. Musapumeke phuma. Ine tipatseni nthawi. Monetsetse adanilonjeza kuti tidzakhala tili mipando pa chibwenzi nzoonadi. Koma lero mkaona mpando ni minibus kulibe mpando nyumba kwanu. Ndizoonadi. Koma bwanja mapatse nthawi wamuna. Fuwa mwina akokera kuti akurani agule mpando. Koma ife mufuna basi ngati dzali mwene nyamuka nupita watu. Musarero. Paje musayiwale kuti njovu ziwiri zikayambana mene mulongeka tsano ndudzi. Kuti mukapita kwanu nanga nawo awasunge ndi nani. Ndauti apatseni nthawi wamuna. Adzapanga zimenezi. Adzagula zimene mufunazi. Ineyo nkaona mbedi ndeti nkuchipatala ndadwala. Kwathu kulibe mbedi timagona pachikumba timagona pamphasa nzoonani. Ola Mulungu saudziwa zimenezi. Idzakwana nthawi. Mudzagula. Ndauti apatseni nthawi anzanuwo apatseni nthawi. Koma inuyo munipo mazi katele basi ngotayana musarero. Anzathu ankati dzogula TV ili wireless ife kwathu TV kulibe olo wireless kulibe tikamvera wireless ndoti mapasawo amenyana zoonadi. Ndipo Mulungu adziwa zimenezo. Koma chibaya kuti ampatseni nthawi Mulunguyo. Ino mukadzapatsa nthawi mudzaona Mulungu amapanga zinthu zake pang'ono. Funa kuti ine ndabwera ndidzapeka moyo. Koma moyo suti ngopeka lero. Ndizipeka moyo pang'ono. Funa mpetse Mulungu kuti monga Mulungu mmatikupatsira nthawi kuti ife machimo athu tibakhala nawo tibawalapa kenako ino matikhululukira. Mulole kuti apatsenso nthawi anzathu amene ayamba kumene. Anzathu amene ayamba kumene moyo. Mpatseni nthawi.
mwanayi nzonadi adzakhala wansembe adzakhala asistere koma ulakwa zinthu osangula azipita kwawo ayi msayidikanikayi ayesereso mwanayi chifukwa yeye akadakhala kuti wokhozeratu sadabwereso formation anene ngokhala wako kumwe nkumudzodzo nsembe koma ubwere kunoko umbuye kudzaphunzira maphunziro ndi akudziwa mwanayi ngosatani ngosatha ndipo pati ngosatha mpatseni nthawi aphunzire akadzaphunzira adzakhala dikoni akadzakhala nsembe sana mudzana kuti apa mutani mukanika manovisiwa akungokhala fo ayamba kumene moyo chipani sakudziwa ndiye mwambaka kuti basa kuonekani kwapitani kwanu mzibwerera ayi mungatero mpingo sudzayenda akuti muzapatsa nthawi pang'ono mulungu akalama kupatsani nthawi inuyo ifenso tizipatsawo nthawi anthu ena ndiye tipemphere tsiku la lero munyengo ya Lent pamene tusala makhalidwe ena ndi ena pamene tiwonjezera mapemphero komanso pamene tikugwira ntchito zachifundo tisayiwale kuwapatsa nthawi anthu ena amene adalonjeza zinthu tikatero tidzakumana mu ufumu wa mulungu tipempha zimenezi mwa Yesu Khristu ambuye athu. Tipemphere. Atate mphamvu zonse ndi amuyaya ife tikachimwa mmatipatsa nthawi ndipo mmadikira kuti mpaka tifike pamaso panu pamene tili munyengo ya Lent taganizira anzathu osiyanasiyana amene adatilonjeza zinthu kuti tipatse nthawi mpaka adzakwaniritsa zimene afuna. Mwathandiza anzathuwa ukumbukira malonjezano awo. Tipempha zimenezi mwa Yesu Khristu ambuye athu.